Halo teman, ayo belajar membaca bersama Morning Dew Kids Channel. Jangan lupa like dan subscribe ya. Kamu sudah siap? Ayo kita mulai. Binatang peliharaan. Kucing. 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 Anjing. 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 Kelinci. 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 Ayam. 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 Kuda. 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 Ikan mas. Ikan mas. Ikan mas. Ikan mas. Domba. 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 Kura-kura. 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 Bebek. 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 Kambing. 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 Hamster. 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 Leo. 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 Kenari. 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 Merpati. Merpati. Merpati.
Merpati. Gapi. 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 Iguana. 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 Wow, kamu hebat. Terima kasih sudah like dan subscribe ya. Sampai ketemu lagi di video lainnya.